Abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, khăp ƀing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Dŏ anih čar tač rơngiao kơ tơlơi mă bruă ƀuôn hơkŭm, mă bruă tui duah tơña rĭm tơpul djuai ania dŏ anih lŏn čar tač rơngiao dih. Anŭn kơ mơi bruă hmâo mă met wa ah jing, hmâo dŭm hrơi laih. Mă mơ̆ng lơ 20 tơ ñu nao arăng iâu pơƀut dŭm tơpul nao tơña kơ bruă lŏn čar Dega. Laih dŭm tơpul kơ bruă kơ tơlơi mă bruă tơlơi gum gôp. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ, kơnơ̆ng sa tơpul nao pơhiăp pơgang pơ kơ Yuan đôč. Pơ sa tơpul hiăp ƀu thâo ôh, hiăp lĕ pơgang nao yua nao tơlơi keh kal nao keh čar Kur. Pơ sa tơpul ruă rơwe kơ bruă tơlơi kiăng pơklaih ană ƀuôn sang Dega ta, wơ̆t pơ Thái lĕ wơ̆t pơ anih lŏn čar tơpơngư, yua dah sui thun laih kơ bruă ƀu hmâo tơlơi pô hlơi djru ôh. Yua anŭn anai, pô kơ rơwe kơ tơpul Y Tuyên Ƀuôn Dap, tơpul ră ñu nao kơ tơlơi yet leh. Biă kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, ta hmâo tơlơi čang rơmang kơ bruă mă. Laih dơ̆ng kơ bruă sĭt nik ta lăng mơ̆ng ataih, ta lăng ƀu hmâo tơlơi dưi ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tăp năng lu ayŏng adơi ta mưč, đa ñik, đa lĕ, bruă ƀing ñu anŭn hlơi ta thâo krăn ră ñu hră ta hmâo ôh. Anŭn tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi tơ kâo pô anŭn ƀu thâo, ƀu hmâo ñik tơpul adih, ƀu hmâo ñik tơpul anai ôh, jing kơ mơi pô lĕ jing ană ƀuôn sang. Samơ̆ bruă mơi ƀuh, mơi lĕ ƀuh, bruă mơi thâo, mơi lĕ thâo. Mơi ƀu kiăng pơhiăp đĭ pô adih ƀôdah pơtrŭn pô anai ôh. Bruă mơi hiăp pô ƀuh, mơi lĕ mơi ƀuh. Sĭt nik tơlơi mơi pơhiăp video anai lĕ, lu ayŏng adơi ta hil mưč kơ mơi, lĕ hiư̆m pă lĕ gih bơni kơ Duen đôč. Hiư̆m pă gih bơni kơ ană čư̆ đôč, hiư̆m pă gih bơni kơ Ama Čăm đôč. Dŏ mơi bơni, dŏ mơi ƀuh. Dŏ mơi ƀu bơni, mơi thâo ƀuh rup, ƀuh anăn, ƀu ƀuh hiăp ôh, hiư̆m pă mơi thâo hiăp lĕ. Yua rơnŭk tơlơi ră, rơnŭk tơlơi đah pơngač, ƀu djơ̆ rơnŭk tơlơi kơnăm mơmŏt. Tui mơ̆ng đưm đă ră hlâo ôh met wa ƀuôn sang. Anŭn hmâo tlâo tơpul anai kơ mơi kiăng ră biă met wa ah. Tơlơi tlâo tơpul anai. Tui wa Ama Čăm, ră lăn ngol lĕ arăng iâu ñu, nao mă bruă lĕ pơdah ruă rơwe hăng tơlơi đaŏ. Lĕ mơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn lĕ hmâo ƀu djơ̆ kơnơ̆ng đaŏ Tây Nguyên lŏn čar tơpơngư ôh, đaŏ tơpă tar ƀar mơnuih. Mơ̆ng anŭn Phật giáo, Cao Đài, Tin Lành, Công giáo. Lĕ lu tơlơi đaŏ mơ̆n. Ƀing ñu mŭt tơpul anŭn, arăng iâu ñu. Pô phŭn akha ñu hiư̆m pă. Phŭn akha pô tơbiă dêh kơ tơlơi ruă rơwe anŭn lĕ jing. Nao tơpul anŭn ñu iâu phái đoàn tôn giáo quốc tế. Anŭn kâo ƀu kiăng lĕ pô ôh, dah ih ƀuh rup ih thâo laih kơ tơlơi anai met wa. Tơlơi wa Ama Čăm ñu mă bruă sa tơlơi mơhiam klă mơ̆ kơ tơlơi đaŏ kiăng tŭm klŭm phung djuai mơnuih. Pơ mrô dua dơ̆ng, kơ rơwe kơ tơpul kơ ană čư̆ dơ̆ng met wa. Anŭn kâo ƀơi ruă rơwe biă brơi ih thâo lăng tơlơi rup, sa tơlơi yôm, ayŏng adơi met wa ta ƀu wơr ôh kơ tơlơi djai brŭ kơ wa mơ̆ thâo ơi khua ta đưm đă hlâo dih. Wơ̆t dua mơnă gơ̆ djai. Lĕ arăng dơr hiam mơ̆. Rup wa anŭk Ksor Thom, lĕ anŭk wa mơ̆ thâo ama ñu, arăng dŭm bĭt. Yua anŭn yơh kơ mơi hmư̆ tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ƀuôn sang met wa. Mơi hmư̆ tơlơi pơhiăp lĕ ñu lĕ kơnơ̆ng ơi khua ñu rơgơi. Ană biă ñu rơgơi. Anŭn kâo ƀuh lăng tơlơi anai lĕ anŭn tơlơi rơgơi hiam yơh ană Jrai ta hmư̆ hing tơlơi rơgơi. Samơ̆ tơlơi rơgơi tơdah ta hmư̆ ta tŭ tơkơn kơ ñu tơlơi rơgơi ñu anŭn yơh tơlơi anai kơ djai lah, ană djai ta mơ̆n hă. Yua anŭn ñu ƀuôn sang, anŭn abih bang bruă. Ñu pơdơi laih. Wa mơ̆ thâo pơdơi laih, ană ñu pơdơi laih mơ̆, laih dơ̆ng ană biă ƀing rơgơi dơ̆ng. Dah čô kơ ngă ƀu dưi ôh. Ta khŏm tơgŭ bĭt bĕ. Anai lĕ arăng iâu lăm lơ 20 anŭn hiư̆m pă. Ƀing ñu mơ̆ nao, tăp năng nao anŭn pơhiăp hăng arăng lĕ, pơhiăp mơ̆ng phôn anŭn lĕ ƀu hmâo. Nao hăng tơlơi kơñăm kơ čar Kur. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi dŏ pơñen lăng hiư̆m pă tơlơi hơdip ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Anŭn mơi lĕ kơ tơlơi ruă rơwe tơlơi hiăp kơ Kur. Kur lĕ một phần đôč met wa, brơi ta thâo, tơkai kơjăp ta ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta lĕ jing sa mơ̆. Samơ̆ čar Kur lĕ kơ hmâo thuộc địa kơ laih, hmâo cột mốc biên giới kơ laih. Anŭn ră anai ta pơkơdơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 2001 anŭn lĕ ta pơkơdơ̆ng lŏn čar ta pô mĕt wa. Ta anăm pơhiăp, ta pơhiăp brơi kơ arăng dơ̆ng, ta pơhiăp brơi kơ ta pô. Yua sui thŭn laih ta rĭm thŭn ta anai hiăp brơi kơ arăng đôč. Anŭn anai hơi mơi ruă ruai ƀu djơ̆ ôh, ih lăng lăng. Ƀing mơnuih dŏ čar Kur ñu ur ƀu mă kơ ta. Ƀing mơnuih čar Kur dŏ pơ Mi ñu ur mă lŏn čar tơpơngư Đêga ta. Yua anŭn kơ mơi kiăng tơlơi čun mơi brơi ih sem lăng tơlơi ayŏng adơi mĕt wa ta thâo khăp, ơi khua ta Wiang Mơthôm, tơlơi dua rĭm thŭn tơ ñu nao hrơi Noel, rĭm thŭn tơ ñu nao pơgeh anŭk laih dơ̆ng tơlơi pioh mông hăng tơlơi sat tơlơi hiam klă ƀu hmâo soh ôh yua anŭn ƀôn sang. Tơlơi soh anai ƀơi lĕ, tơlơi soh lĕ ta ƀu ngă ôh bruă ta pô, anai ngă brơi kơ arăng. Yua anŭn yơh ta arăng ta ƀuah kơ ta anai. Ƀu djơ̆ arăng ôh ƀuah, ană ƀôn sang ta pô ƀuah yang ta ƀôn sang. Ta thâo laih lŏn čar ta ƀơi Kur anŭn, samơ̆ tơlơi anŭn lĕ mĭn dêh čai. Ta huă sai ta pô, hlâo ta dŏ pơgeh sang plei pla ană ƀiă ta. Mơ̆n ană tian ta ka ƀu trơi ta dŏ pơgeh pô hmâo ayŏng adơi ta anŭn hiư̆m pă lĕ. Anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi ƀiă anai. Ƀu tơlơi mơi mơdah lĕ ƀu djơ̆ mưč kơ tơpul ayŏng adơi mĕt wa ta ôh. Abih bang ta mơsĕ sô ană čư̆ sơr đôč. Samơ̆ ană čư̆ lŏm ta ană čư̆, ană čư̆ thâo khăp ƀôn sang. Ană čư̆ ƀu thâo khăp ƀôn sang ôh, ană čư̆ đa lĕ ană khăp kơ mơnuih mơkŏn. Yua anŭn kơ mơi yơh lĕ mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh lĕ hơčô ană čư̆ pơ mơnuih ayŏng adơi tui ih tuyên ană čư̆ hlơi ñu. Ih mŭt ană hlơi ñu. Anai yơh. Mơčăm ană hlơi ñu. Ăt ană čư̆ mơ̆ yap. Samơ̆ tơlơi anai lĕ abih bang bruă brơi ta hrŏm tưh hĭ kơ pran jua ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa khŏm dŏ tơpơpĭt gui sui laih. Anŭn anai brơi ih sem lăng kơ tơlơi ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ta dŏ čar Mi dih, nao drông, nao čuă, nao weh anih kơ tơlơi rơngiă anŭn. Anai, yua dah lu ană ƀôn sang ta ña lĕ. Ƀu thâo či ƀai ră dơr ñu, mai či ƀai ră dơr anai kơ ƀuh, ƀai ră dơr kơ dŏ kơ anai. Anai tơlơi pơhiăp ƀu yơh, tơlơi pơhiăp lŏn čar Ơi Adai, ƀu ka ƀu brơi. Samơ̆ tơdah ta ƀu ngă ôh Ơi Adai ñu brơi. Anai Wiang Mơthôm či ngă yơh. Ayŏng adơi ta ka truh pơ Mi, ta truh Canada. Ta truh Thái mơ̆, Wiang Mơthôm pơdah. Anai yơh. Tơdah ôh mơ̆, Wiang Mơthôm pơdah, anai ƀu ñu truh pơ Mi ôh. Ơi Adai pia ñu pơ Mi kiăng ngă bruă, Ơi Adai pia ñu pơ Mi kiăng nao pĕt anih nao Wiang Mơthôm ôh. Ƀu djơ̆ kiăng nao kơnang sang anŏ Wiang Mơthôm ôh. Wiang Mơthôm sang anŏ kơ gơi, sang anŏ kơ drŏng, kơ bruă kơ sang anŏ lăng sang anŏ. Ƀu ta nao ngă bruă wĕ kơ Wiang Mơthôm, kơ ta ƀu kiăng ôh, ta ƀu kiăng hĭ wĕ. Anai ƀu sang ƀu kiăng. Samơ̆ ƀu thâo ôh tơlơi hơdip mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, hiư̆m pă ñu ƀu ƀĕ. Kơ mơi thâo mơi pơhiăp ƀing ih hil kơ mơi. Ƀu djơ̆ mơi bơni kơ ih Duen, ƀu djơ̆ bơni kơ ih Mut, ƀu djơ̆ bơni kơ mơčăm ôh, abih bang bruă lĕ brơi mơi dah kơ tơlơi tŭm klŭm. Tơlơi hơdră, ih Duen ƀu dăp kơ tơlơi yơh lĕ sa tơlơi mơak kơ tơlơi ană ƀôn sang ta čang rơmang, kơ tơlơi kiăng kơ kâo kual hơjăn tăm yơh. Laih dơ̆ng kiăng Mi djru. Tlaih pơ ană ƀôn sang Đêga dŏ anih čư̆ Thái Lan, lơ mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo kiaŏ dji, kiaŏ mă kuing, laih dơ̆ng, krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo tŭm tŭ čŏk anai. Laih dơ̆ng lu plei pla ta dŏ ngă hlŭn Yuan ta anai lĕ, arăng kiăng mă bruă mơ̆ng thŭn 2025 anai, kiăng čư̆ mơtlaih. Yua anŭn tơlơi ñu rơkâo sa tơlơi yôm ta mơ̆n. Pơ kơ Wiang Mơčăm hiư̆m pă ñu rơkâo, ñu mơdah kơ bruă, lĕ kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl kơ pô djuai mơnuih mơ̆n. Pơ Wiang Mơčăm hlơi akŏ ñu, anŭn ta ih ƀuh. Pơ Duen hlơi akŏ ñu, ta thâo. Lĕ ta ană čư̆ hlơi akŏ ñu, ta ƀuh, ta krăn mơ̆n. Pô hlơi kơ pơdah bruă ta djơ̆ ană ƀôn sang, pô anŭn ta lăng. Yua dah abih bang bruă ta anai ană čư̆ sel đôč yơh. Ta anăm lĕ ôh, pô anai lĕ ih Duen lah, pô anai lĕ Mơčăm lah. Ta Mơčăm ăt Đê rơ mơ̆, Jrai rơ mơ̆. Ih Duen kơ Đê, Jrai rơ mơ̆. Anŭn yơh. Ih Mut Jrai, Đê rơ mơ̆. Abih bang lĕ Jrai, Jrai rơ mơ̆, sa, sa, sa đôč. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơtă mơtăn brơi abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ƀing ih anăm čruk jơlan ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi dŏ čang rơmang kơ bruă brơi thâo mă bruă kơ ta pô. Ta đăm ngă ôh sui thŭn lĕ yun blan ƀiă ta ôh pơ arăng lah ƀiă ƀiă ta anăm pơhiăp pơ arăng hiư̆m pă ta ƀu hmâo. Ta mơnuih mơ̆ ta, thâo tha mơ̆, thâo ruă mơ̆, thâo rơngot, thâo hơning mơ̆. Yua kơ ta ƀu hơơi ta ƀu anŭn pơpŭ pơ arăng. Ta thâo laih lŏn ala ta ƀơi Kur ƀu hmâo soh ôh, lŏn ala ơi yă đưm đă ră hlâo hmâo. Samơ̆ kŭt mŏk, quốc tế arăng hmâo áp đặt arăng dưm laih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆ng pă ta kơbiă ta kơ ngă pô anŭn, ta anŭn ngă ôh ñu yua đứng nước này chống nước khác ñu soh tơlơi phiăn luật quốc tế. Kơ luật quốc tế ƀu chấp nhận ƀơi kơ ta arăng yap ta lĕ mơnuih jing soh tơlơi phiăn. Anŭn ơ mơi ruă rui krăp brơi mông brơi ih thâo mă bruă khŏm thâo krăn. Mă tơlơi ih đaŏ khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Mơ̆ng ih đaŏ Ơi Adai ih thâo krăn Ơi Adai hlơi anăn ñu. Lĕ kơ bruă kơđi čar, ih khŏm thâo krăn kơđi čar hiư̆m pă. Kơđi čar luật quốc tế lĕ ih ƀu dưi dŏng čar anai nao blah čar adih ôh. Anŭn yơh. Pơ anai tơlơi čar Campuchia kơ mơ̆ kŭt mŏk biên giới kơ lĕ. Pơ ta dơ̆ng lơ̆ng anŭn hiăp tơ Campuchia dơ̆ng, nao ur pơ Campuchia dơ̆ng. Pơ lŏn ala ta dih, ur ta lŏn ala ta dih. Nao ur Campuchia. Hiư̆m pă ta mơ̆ jing ƀôn sang. Anŭn tơlơi kâo prŏng mơ̆ng hrơi tơm brơi đôč. Ayŏng adơi arăng hiăp lĕ pôl arăng tơña kơ ñu hiăp pơđing kơ čar Campuchia đôč. Ƀu pơđing ôh lŏn čar ta pơngư Dega ta pih, ta pih. Pơ hơdră kơ Wiam Mơčăm dơ̆ng, năm dah mơsĕ mơ̆n tơlơi ruă rơwe kơ tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo soh ôh, djơ̆ mơ̆n, hăng tơlơi đaŏ. Yua mơnuih ta lĕ arăng tơm trĕč phara phara. Kơtraŏ kơ tơlơi đaŏ ñu nao, ñu nao tôm klôm phung djuai mơnuih. Lu mơnuih nao. Cao Đài nao, mă ƀing Yuan nao, nao abih bang, ăt či lĕ anŭn mơ̆n nao. Ăt Nguyễn Thắng mơ̆n, phŭn kha kŏ, nao pơdah kơ kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Pơ tơpul Y Duên Ƀuôn Dap, hiư̆m pă ñu nao, mơdah kual hơjăn tăm yơh, kơ tơlơi kiăng lŏn ala kual hơjăn. Laih dơ̆ng yua pĭ kơpet, yua dŭm rup, ñu djă lĕ anăn. Mơdah ƀơi anih arăng thâo. Anŭn hơnai ta dŏ kơ̆n klĕ ƀơi pôl mă bruă. Arăng či lĕ klĕ dŭm tơlơi tơña, dŭm tơlơi kiăng kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn mơi dŏ anih tŏng krah lan mơi bơni abih bang bruă mơi kiăng tơ ih sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă, sa tơlơi gưt, djru, pơgring anai rai tơ̆ng ta. Anăm keh koh, anăm pơkah, anăm pơhil pô dih, ñik pô anai ôh. Yua dah ră anai lĕ ta dŏ tơ̆ng dŏ hăng tơlơi ƀing roh ta čô đôč, ƀu djơ̆ roh dăng ta pô ôh. Brơi ih thâo răng tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet leh, bơni abih bang mơ̆n wa ƀôn sang khăp ing, hăng tơlơi pơdah đĭ, bơni ră ƀan anih pơplai.